1 number neng kol khaima burum no kol wajeng bang mano honke afur no nang wanchong na sidi tai khoroksha boni logi song tongo hanai hano bagai no neng bono kol khaima burum no kol wajeng bang mano jori se boni tai khoroksha logi song kri honke neng kol khai puru sal burum no kol wajeng mana ne nangala khamu boni tai khoroksha tongo hano bagai no neng sal burum no kol wajeng mana ne nango 2 number Hamza khake joto borong no kol khai kokrok salayo tai paksa buksung ni hamjang mau hunke neng kol khake semisi neng bobai kok ma sanai neng kol khaya hunke neng bobai kok sama saya neng kol khake semisi neng bobai kok ma sanai hunke bonono hamza gya hanyo bagui bonono kol khaya jori se bonono hamza khake bonono wasale kol khakyamu bonono hamza gini bagai no bonono wasapano kol khaya 3 number baksa boksu ni hamjang mao hanike mahai neng bo bono kol khayo bo bonono kol khayo hanike borok khormai no kol khai kogrok salayo hanike tai borok ni hamjang mao wala sulai krei tai borok ni hamjang mao wala sulai phaya hanike bong ni hamjang mano kubui hamjang ma hanai wanchung mano 4 number baksa borok hanke buni hamjang mano nai manya tongo nogi manya tongo abahai borok rok hanke sukili sagai sau baksa hanke akong no puto sawi neng bai wala nyani siang sanai neng bai wala nyani nai nai tai neng bai salai thangnani kong rok sanai abono buni kong no asandi puto khajang na ya neng sekang mokal bai thang bai nungadi mokal bai thang bai nungyawi bui samani kong no puto ta khadi sekang neng mokal bai thang bai nungadi 5 number bonono hamza gese deli kol khayo bonono hamza yake bonono kol ba khayila kamo bonono hamza gino deli kol khayo nangle bo kol khayo hlese bonon joli jak tongo aborong no joli jak na kogya bole bonono hamza gese deli kol khayo bonono hamza yake bonono kol ba khayila kamo bonono hamza gese bonono deli kol khayo nai thogoro nogoi nono hamza ka bkharoi nya srapsa banyo yakari kalangjaka srapsa banyo dukaroi kalangjaka Pulya pro nang ani hamjang mano busia ano yakare kalangka ani bukhano sebai kalangka apro kebo ani bukhano busina krei tongwa suksa krei engka azoro hapong sapong mokal muktei kiklanya nangka tongke satei nono mujo manani nangka nono kol khakebo kol kat khairo oh tabuke nang hanyo hai tewa sya propose khayo kata ihe angtai accept khai mangalak neng ani bekhana belaikeno dukruka apro neng ani dukono busia oh tabake neng hanyo hai tewasya propose khayoka ihe angtai accept khai mangalak nini laibo neng khushi ka tongdi ani laibo ang khushi ka tongnai angtai accept khai mangalak masing siari pandai kalaike nono phaima haima tongo sarik sal kasangni boyer sipkele nono gana wa haima tongo agini dino hunke hamjang mao asuk wana nani nangya dukhorok asuk nani nangya tangai hunke agini dino hunke hamjak khakeno nang boni hamjang mano manka hanai wanchugi mano tangai hunke agiwo hunke bkharoi mang hamjang nai bango puito khaye mang hamjang nai bango habuni bagai agini hamjang mao hunke asuk wana nani nangya tabungni joroni hamjang mao hunke belaikena wana nani nango tangai hunke tabungni hamjang mao hunke puito rokse khaijang nai kokliya tangai hunke tabungni hamjang mao hunke bkhamang se sibalyayo dukhomang se rulayo time pass mang se hamjang layo tangai hunke tabungni jorao hunke bkharoi hamjang nai kom time pass mang se hamjang nai bangkugo abono tabuk hamjang nani hunke pulya pro boni bekhano kahamda hamyada wanchugui
hamjangnani nango hamjaga nono kharoi lani bagai hanai no wansugoi busia ani hamjangma nangno tini ani bekhano sebai kalangka mokole maktei khiklai kalangka aseng nona hamjangma kobor kharoi sajangma busia ani hamjangma nangno tini ano thia mungsa khalai kalangka obekha kobor nono pogi malia bahagia se nono pogi mancinai bahagia se nono wansugia tong mancinai pongnani wansugia angnani deleno siesta khayo haipano wansuk jago haipano mujo mano nang bai malayei happy ke ma tongnai hane wansung mani nang bai nunglayei tong thoke ma tongnai hane wansung mani happy ke bo ma tongliya tong thoke bo ma tongliya ulta mokal maktei khikalai mangsa ma tongsiu tukho ngai mangsa ma tongsiu nang bai nuklaya tong kheno sakamo nang bai malaya tong kheno hamkamo nang bai malayei ani kepal birman kalai ma bo palia dukho angma bo thanglia nang bai malaya tong kheno hamkamo asik dadida nini hamjangma paithangka asik dadida nini hamjangma kamaithangka nangba ano agi saplasa nono angtai pogya nono no angwan chukunyaka hanai tabukhe nini awan chumurok kamaithangka haja tabukhe onini wan chumurok pogoithangka haja Muito de toko o kogrokno nini khao nang sabari kogrokno sik poglaya hanai sabari kogrokno Pia angle tabuk phano mujo tongko nangle mujo de tongko mujo de krikya abole angsilia tabuk bonono mujo mano tabuk boni di khano mana bujuko pia bani di khano manani tabuk asik kalailia hamjang makasya sikoncha koktashi pia o kokthai borongno kahamo khalai mano hamia bo khalai mano bahagia sanai nono khawa kirima phayo bahagia sanai nono khawa nama phayo sakale tema bo hino khawa nama phayo sakale tema bo hino khawa kirima phayo sal kutung jorani satung nangle anono banthuk basik jorani siari nangno ani hamjangbani bari tong teu satui didi kokrok magno wansuk sakti egu angle silia abude hamjangma bahan o tabo khyang nono hamjangmani angse koborong siu o tabo khyang nono hamjangmani angse siabu kangsiu agio ba nangba sabule nang hai borok kaham tai mangala khenai tabo khyang se borok hamyang siu tabo khyang se koborong siu wansuk di wasya khana di wasya sanai kok thasya angtangi nono hamjagi angnasya buja sapano sateng buja sapano henteng bunyi kok balya nono ya karya bunyi kok balya nono hamjagi tongya buja sapano henteng buja sapano sateng nengle shawano neng anak pogoi thangsidi angle hamjago nono ani bekhale pogoi manya nono bahagia se pogoi manai nono ang hamjangma se nono neng pogoi thangsidi hanchapano angle pogoi mangalang nono ang hamjangma se nono